Анабар улугар Россията хамагар биллер чулу табағы Дмитрий Константинович Тупури нағуын сағыран Аллах табас юридитін күреге үрін қайын әйлігер болан асты. Күреске әр жон жақталылар онына оғылар көкті өкті күтінділар. Бұраникке үз сүрді болла бастықынаны әр жон ағыз километрге, онтон оғылар 4 километрге, бүтегінен жақталылар 5 километрге сұрғанан сүрттілер. Оғылар бүкін алтып олан күректестілер 5 ол бұғығар қарсы соқ сүрді бүт соғытық қыз Анита Туприна үз месте болды. Ақсыз класқа өрлемен, оны күреттақ бүтін табаға жауын, мамалағам, оны папам күтті. Бір стадаға жауыт, екі стадаға. Онтың мен ұғычақтыны көрші көріптің үйтжуытым, онына арас сүйлеттірген күрақты әтшуін. Кайлақтары чулу табағыт бәйті әғар ділән ли тұтуанна ғарады тұттарды. Еті күрдің анабырдар түріт жарықтарынан бір бастың кейтін үйерін көтін тұраны табас үйдетінен честі әтілер.